Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rezo Firman Cahyono. Di sini saya akan melakukan demo dari evaluasi akhir semester mata kuliah Manajemen Jaringan Komputer. Untuk demo ini kita membuat topologi seperti ini dengan IP-IP sebagai berikut. Dan setelah disetting akan menjadi seperti ini. Di sini kita akan mengkonfigurasi router menggunakan NAT dan rerouting. DHCP ini adalah untuk isi. Untuk router yang pertama, kita konfigurasinya seperti ini. Untuk router yang kedua, seperti ini. Untuk router yang ketiga, seperti ini. Lalu kita mengkonfigurasi VLAN pada switch yang pertama. Untuk switch yang kedua, switch yang ketiga, seperti ini. Lalu kita mengkonfigurasi subinterface di router, semua router yang pertama, router kedua, dan router ketiga. Lalu kita memberikan IP via DHCP untuk beberapa untuk ke semua PC. Di sini kita mengambil gambar beberapa PC saja. Untuk PC yang pertama, kita mendapatkan IP seperti ini dengan sistem DHCP. Untuk PC yang kedua, dengan metode DHCP. Untuk PC yang ketiga, dengan metode DHCP juga sama. Lalu untuk pengetesan ping, dari PC 0 kita mengetes seperti ini. Kita bisa melakukan ping. Lalu pengetesan web browser dari PC. Kita bisa membuka. Dan untuk membuktikannya kita akan melakukan simulasi menggunakan aplikasi Cisco Packet Tracer. Untuk pengetesannya kita akan melakukan ping antar PC dan dari PC ke server. Untuk PC pertama kita melakukan ping seperti ini, kita melakukan ping ke server, diterima. Kita melakukan ping ke PC dengan IP 6611. Hasilnya kita mendapatkan balasan. Lalu ke PC 66.12 kita mendapatkan balasan. Dan 6614 kita mendapatkan balasan. Artinya ke semua PC bisa berjalan dengan baik dan saling terhubung. Lalu kita mencoba untuk membuka web browser.
Kita bisa membuka web browser. Lalu kita coba dari PC yang ini. Kita juga bisa membuka web browser. Lalu kita pindah ke PC sebelah sini. Kita melakukan beberapa ping ke server dengan hasil yang sangat baik. Lalu ke PC 30 ke 12 dengan hasil yang sangat baik. 4011 dengan sama juga hasil yang sangat baik. Dan 4012 kita juga mendapatkan hasil yang baik. Ini untuk pengetesan yang kedua ke 4012. Lalu dari PC IP40 kita bisa melakukan ping ke server. Kita coba untuk membuka. Kita bisa membuka web server. Lalu untuk PC yang ini kita coba juga. Kita juga bisa membuka web server. Berarti PC di sini terhubung dengan baik ke server. Dan kita pindah ke sebelah sini. Kita melakukan beberapa tes ping. Kita bisa melakukan ping ke beberapa PC dan server. Langsung saja kita mencoba untuk membuka web browser. Kita bisa membuka web browser. Lalu kita coba dengan PC yang sebelah sini. Kita juga bisa membuka web browser. Sekian percobaan demo ITS menggunakan aplikasi Cisco Packet Tracer. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.